Wid yuɣen tanumi ttwalin-aɣ deg wahil n Berbère Télévision, azul, ansuf ɣer tedwilt, wi bɣan tamaziɣt ad yissin tira-s. Di temsirt yezrin nessegra-d s usefru ara d-nesmekti. Ass-a ad t-id-naru, imir ad nɛeddi ɣer temsirt nniḍen. Neǧǧa-tt s usefru ideg i d-nenna: Fiḥel asenfir ay iḍarren, aẓebbel deg warquqen, asuɣu deg imeẓẓuɣen, nekni d Imaziɣen, Amaziɣ d Azzayri d uzgen. Nniɣ-d wagi d asefru i yecna Ferḥat. Fiḥel asenfir ay iḍarren. Fiḥel. Asenfir n yiḍarren ara naru. Aẓebbel deg warquqen. Aẓebbel deg warquqen. Asuɣu deg imeẓẓuɣen. Asuɣu deg imeẓẓuɣen. Surfet-iyi. Asuɣu deg imeẓẓuɣen. Nekni d Imaziɣen. Amaziɣ d Azzayri d uzgen. Amaziɣ d Azzayri d uzgen. Fiḥel asenfirreɛ n iḍarren, aẓebbel deg warquqen, asuɣu deg imeẓẓuɣen, nekni d Imaziɣen, Amaziɣ d Azzayri d uzgen. Hata usefru amek i yella, amek i yettwaru. Ad nuɣal ar temsirt tis snat. Tamsirt tis snat d ayen yerzan tiɣra, fi d-mmeslayeɣ yakan di temsirt yezrin, di temsirt tamezwarut fi d-mmeslayeɣ ɣef ugemmay, nniɣ-d tiɣra ad d-uɣaleɣ ar ɣur-sent. Nenna-d llant tlata teɣra. Tlata teɣra i yellan. Acuɣer i s-qqaren tiɣri? Mačči d tiɣri-nni tessnem yakan deg wawal, ma d-yini yiwen greɣ tiɣri i walbeɛḍ, meḥsub ssawleɣ-as. D yiwen wawal di tilawt, d acu kan dagi d anamek nniḍen. Ihi ad nemmeslay ɣef tiɣra. Tiɣra. Aɣra. Uɣru. Iɣri. Di tazwara neqqar-asent tiɣra axaṭer d ṣṣut kan. Ula s tefransist qqaren-asent voyelle axaṭer yekka-d deg wawal voix. D ṣṣut-nni ad tessufɣeḍ deg imi-k, war ma tesxedmeḍ akkagi yiwen uferdis deg imi-k. Tesxedmeḍ targalt, d tamsalt nniḍen, axaṭer ad tesxedmeḍ icenfiren-ik, neɣ ad tesxedmeḍ iles-ik, neɣ ad tesxedmeḍ tuɣmas-ik. Tzeggwireḍ di ṣṣut-nni, treggleḍ-d abrid, fayagi s-qqaren tirgalin. Wamma tiɣra, d ṣṣut-nni kan weḥd-s. A, U, I. Tlata teɣra, ilem ur yettekk ara, ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-s di temsirt i d-iteddun, ad d-ssegziɣ acuɣer. D acu kan ayen yeɛnan asusru. Meḥsub asusru d asenḍeq. Asusru neɣ asenḍeq n tiɣra. Aɣra iban, ma nenna-d axxam, yettwanṭaq d A, mačči A. Di tefransist, Ma neddem-it-id d amedya, qqaren a. Nekkni mačči a, a, mgarad ususru-ines. Tagi d tamezwarut, wagi d ayen yeɛnan aɣra. Ma nuɣal-d ɣer uɣru. Wagi daɣenni ur t-nessenṭaq ara u-nni n tefransist. U. Yettwanṭaq u. Akka. Ad d-nini amud. Amud. D u. Yella wanda yettwanṭaq u-yagi, ad s-tḥusseḍ am akken d u. Amedya, ma d-nini aɣrum. Keččini tselleḍ-as am akkenni akkagi, aɣrum. Am akken d u. D tidet. D acu i ixedmen akkenni? D ɣ akked r mi d-mlalen, yuɣal d imesli uffay. Zur deg ususru. Lukan ad kkseɣ ɣ-ayagi, ad rreɣ deg umkan-is d a, ad d-iffeɣ adrum, ad d-inṭeq u-nni, ad yuɣal ar wamek yella di tidet-is. Ad d-yenṭeq adrum. Dagi aɣrum, dagi adrum. Dagi tḥusseḍ-as am wakken d u. Netta xaṭi. D ɣ-ayagi i k-ikelxen, iban-ak-d u-yina am wakken d u deg ususru. D acu di tira ad taruḍ? U, akkagi. Dagi adrum inṭeq-d akken illa di tidet-ines. Dagi yuɣal am akken d u. Ha-t-aya. Daɣenni iɣri, kif kif. Ulac deg-s ugur. Ad d-nini yuli, yettwanṭaq d i. Xaṭer asusru-agi diɣ yesɛa azal-is di tutlayt. Iɣri, ma nenna-d yuli, yemxallaf ususru-ines ma yella nga-yas aserwes ɣer tefransist, tekkayen mliḥ fell-as. I. Ur teqqareḍ ara yuli. Yuli. Wid yettmeslayen aṭas s tefransist, ma ruḥen ad lemden taqbaylit, tikwal ssenḍaqen tiɣra am akken tent-ssenḍaqen di tefransist. Akka. Dinna, ilaq ad yexdem ciṭuḥ iluɣma deg wakken ara d-yessenḍaq tameslayt am akken tettwanḍaq. Ha-t-a. Tin ɣer-s, tiɣra-agi sɛant azal, d tiɣra tičaranin, meḥsub ččurent, sɛant amḍiq-nsent deg unagraw n tutlayt. Akka, mi ara d-nini amedya, llan, ad d-fkeɣ amedya kan d amecṭuḥ, ɣef wayen yeɛnan tiɣra. Ma nbeddel tiɣri aɣra, ad nuɣal ar uɣru, tezmer ad tbeddel, ad ibeddel wawal-nni arkelli anamek. Ad d-nini imi, neɣ ad d-nini amedya tama. Tama. Timmi yettbeddil wawal, ɣas ulamma tella dagi yeɛni tussda. Nezmer ad nernu imedyaten nniḍen, xaṭer ma tbeddel tiɣri deg wawal, ad d-nini amedya akal, wagi d amedya i iwulmen ugar, akal, ikil. Akal di lqaɛa, ikil d ayefki-nni yukalen. Akka, yettbeddil arkelli wawal anamek. Daymi tiɣra-agi sɛant azal-nsent di tutlayt, wamma ilem, ilem, ad d-nuɣal ar ɣur-s di temsirt i d-iteddun, d tamsalt nniḍen, ur yewwi, ur yerri. Wagi ad d-mmeslayeɣ fell-as di temsirt i d-iteddun. Wamma tiɣra di tmaziɣt llant tlata. Tlata teɣra ay yellan. Ha-t-aya. Tura ad tt-nessegri s usefru, ad t-id-naf di temsirt i d-iteddun. Wagi d asefru i yecna melmi kan, Ɛli Ɛemran, di tezlit-ines tamaynut. Arut-tt. Sin waṭṭanen i aɣ-yuɣen, ay atmaten d yir nutni. Yiwen acḥal d iseggasen, ma d wayeḍ akken kan d-yeɣli. Sin waṭṭanen i aɣ-yuɣen, ay atmaten d yir nutni. Yiwen acḥal d iseggasen, ma d wayeḍ akken kan d-yeɣli. Wayeḍ yusa-d si Weǧda, yeɛna-yaɣ-d kan nekkni. Ɣef tmurt isers-d rrehba, seg-s yenfa tilelli. Wayeḍ yusa-d si Weǧda, yeɛna-yaɣ-d kan nekkni. Ɣef tmurt isers-d rrehba, seg-s yenfa tilelli. S ẓẓur ikcem-d rreḥba, yeddem amkan yeǧǧa uṛumi. S ẓẓur ikcem-d rreḥba, yeddem amkan yeǧǧa uṛumi. Seg wassen ur as-yebra ara, mazal yeḥkem s uɛsekri. Wagi d asefru i yecna Ɛli Ɛemran, n Ɛli Ɛemran, d amaynut. Melmi kan i s-d-iḍleq deg uẓeṭṭa-agi-ni n internet. Ad s-d-alseɣ. Sin waṭṭanen i aɣ-yuɣen, ay atmaten d yir nutni. Yiwen acḥal d iseggasen, ma d wayeḍ akken kan d-iɣli. Wayeḍ yusa-d si Weǧda, yeɛna-yaɣ-d kan nekkni. Ɣef tmurt isers-d rrehba, seg-s yenfa tilelli. S ẓẓur ikcem-d rreḥba, yeddem amkan yeǧǧa uṛumi. Seg wassen ur as-yebra ara, mazal yeḥkem s uɛsekri. Wagi d asefru n Ɛli Ɛemran i d-nniɣ, s wagi d-nebḍu ar taggara n temsirt. Sya ar tamsirt d-iteddun, ǧǧiɣ-awen tazmert, tumert, d wayen akk zeddigen di tudert, ar timlilit.